Maqkuv yawhuiq 12. Khoernar, Yeqsur aqyawfmaf-anr yawjeq majeq heu hmq jamaeq naeq-euq mae. Tsawrhaq tiq ghaq aqgaf gaqyar tiq yar ka-awr, yarkmr mrjawq-awr, aqgaf dzaruir nawq-euq duqkhanq janr-awr, yarkmr-anr lof-eu nymrgor tiq nymr tsov-euq mae. Khoernar, yarkmr mr-eu deuq-anr mrpav bi pav yaf-awr, yawqkhanq yawqmir yawq-anr ir-euq mae. Aqgaf arsiq pyav yamq tsaqlar ngae, yarkmr mrpav pav-euq deuq jawrgar aqyawf-euq zaqkhav tiq ghaq khaerghae-awr, aqyawf-anr of-eu aqgaf arsiq bi pi laq ir-euq mae. Yarkmr mrpav pav-euq deuq nae zaqkhav khoerghaq-anr nyaef-awr diq-awr, tiqjeq-iq maqbif ni bi ghofler-euq mae. Khoernar, yarkmr mr-euq yawsanr khoerghaq zaqkhav yawqghaq yawq par khaerghae-euq mae. Zaqkhav khoerghaq-anr khawf, aqyawfmaf nae uqduq-anr diq-awr, shafdawr duidui-eu jeq janrnaeq-euq mae. Yarkmr-euq yawsanr khoerghaq zaqkhav tiq ghaq par khaerghae ngae, aqyawfmaf nae bisaef-euq mae. Zaqkhav nuideuq ghawqmya ghaq-anr khawf, diq-eu deuq-anr diq-awr, saef-eu deuq-anr saef-euq mae. Khoerngae povjawr, aqyawf khaerghae paq-aer ghae-eu tsawrhaq-aq, aqyawf gaqdui dui-eu aqyawf-euq aqli tiq ghaq dzer-eu taefmae. Arsaq saq ngae pov, aqyawf-euq aqli khoerghaq-anr yarkmr mrpav pav-eu tsawrhaq khoerdeuq jawrgar khaerghae-euq mae. Ngaqli-anr mardir-aq, aqyawfmaf yawzeu baw taef-a laer ngar siqduq ma laer aqyawf aer-eu mae. Aerkhawf, aqgaf yarkmr mrpav pav-eu tsawrhaq khoerdeuq tiq ghaq tirghaq aer-eu, Heughaq-aq, aqgaf yarkmr yawsanr ghaq-euq aqli ngar-a. Oe-awq, aqduimaf aqyawf-anr saef kar-eu. Aqyawf-anr of-eu jeqbir aqduimaf za taef-a laer aer-eu mae. Aqli khoerghaq-anr aqyawfmaf nyaef-awr saef-awr, yarkmr lafnyir paw bafdzae-euq mae. Khoerngae jawr, aqgaf yarkmr-euq yawsanr khoerghaq aq jov-aer janr nmr. Aqyawf oe-awr, aqgaf yarkmr mrpav pav-eu tsawrhaq khoerdeuq-anr saef-awr, aqgaf yarkmr khoer yawqdeuq yawq-anr anaeq-awr parbi mrpav taef-a. Jarlif lafkhoer heulof-aer boftaq-euq nawmaf maqgui haw-aq lor. Nymr gawq-eu deuq maqgeuf nanr-aer bafdzae taq-euq khaqlo khoersiq, khaqlo dawqtawv maqtser poeq-eu lafcoer lov zif pyeuflar-euq mae. Sanqpaq Miqyaer khoerlof janr-euq arnavni zanqler duq jav nga. Yurdav tsawrhaq aqyuif aqtsu deuq Yeqsur-anr nyaef-eu laer laejae-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf yawjeq majeq heu hmq ja-eu-aq, aqyawfmaf-anr aermawf-eu mae laer aqyawfmaf siqnya-eu mae. Aerkhawf, aqyawfmaf tsawrhaq armaf-anr guv-eu mirnae, aqyawf-anr maqnyaef ni dov ir-euq mae. Khoernar, Yurdav tsawrhaq aqyuif aqtsu khoerdeuq nae Paqliqsaer deuq hawr-eu Heqlov armur lafkhoer ur-eu tsawrhaq deuq-anr khaerghae-awr, Yeqsur dawq bingaeq banq ni dawqlanr ju bikhyr ir-euq mae. Aqyawfmaf Yeqsur jawrgar oe-awr aer-eu, Saqlaq-or, nawr-aq, tsawrhaqzaq noeqdoer lar gar maqguv ni dawrcoeni ngaeq-eu tmr-eu tsawrhaq mae laer ngamaf siqnya ma. Nawr tsawrhaq-euq myavpyawq narmaer-anr maqhaw ni, tsawrhaqzaq gharduq Miqyaer-euq nuikhanr aq jov-aer jav-eu garkawv dawrcoeni maeq-eu mae. Lormav sanqpaq-anr kawqdov naeq-eu aqdui-euq zanrdawq khofdawq-anr banq mae lor, maqbanq-a lor laer tiqpov aernaeq laf sher. Ngamaf dovnaeq-eu tsaq mae lor, maqtsaq lor. Aerkhawf, aqyawfmaf nuima lafkhoer aq jov-aer noeq-awr dawq ngaeqluf-eu Yeqsur mawrjir-awr aer-eu, Aqjeq mirnae nawmaf ngaq-anr lanrju khmr-eu laer laejae te. Pyur maerbyav tiq byav haer laf-awq. Ngar hawla. Aqyawfmaf maerbyav tiq byav yurlaf ngae, aqyawf aer-eu, Heugar anr-eu heu aqsur ghaq-euq arbar hawr-eu tsawrmyanr nga. Aqyawfmaf aer-eu, Lormav sanqpaq-euq arbar nga. Aqyawfmaf-anr Yeqsur aernaeq-eu, Tov-aer ngeur nar, Lormav sanqpaq-euq myawq Lormav sanqpaq-anr bif-awr, Miqyaer-euq myawq Miqyaer-anr bif-awq. Khoerngae, aqyawfmaf Yeqsur-anr zanqdui dui ler-euq mae. Khoernar, shir-eu tsawrhaq deuq maqghof daeflar nya-ar laer aer-eu Saqduqgaer deuq Yeqsur jawrgar lar-awr, heulof-aer narhaq-euq mae. Saqlaq-or, Morseq nae ngamaf gharduq boftaq yaf-euq zanrdawq khofdawq heulof-aer jav-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq miqzaq sheuq-awr zaq maqjawr le minav-aer shir nar, aqyawf-euq tsuif maqya bi danq-ir ni zaq bijawr le-eu gharduq, aqyawf-euq miqzaq-anr aqyawf-euq aqnyir parya bisheuq mae laer boftaq-euq mae. Maernmr shif ghaq jawr-eu mae. Aqyuif yuif saq ghaq miqzaq sheuq-awr zaq maqjawr le minav-aer shir-euq mae. Aqyawf-euq miqzaq-anr aqyawf lafov saq-iq ghae-eu aqnyir ghaq par sheuq-awr, khoerghaq khawf zaq maqjawr le ni shir-euq mae. Maernmr smr ghaq tiq ghaq khawf, khoerlof-aer ghae-awr shir-euq mae. Tiq ghaq sar-iq tiq ghaq khoerlof-aer pyeuf ka lef-awr, maernmr shif ghaq luf zaqmiqzaq khoerghaq-anr sheuq-awr, zaq maqjawr le minav-aer shirjir-euq mae. Arsaq saqlar ngae, zaqmiqzaq khoerghaq khawf shir-euq mae. Shir-euq tsawrhaq deuq-anr Miqyaer bi ghofdaef lar ngae nan, zaqmiqzaq khoerghaq aqgeu ghaq-euq miqzaq geuf nmr. Shif maernmr luf aqyawf-anr sheuq-eu mae. Aqyawfmaf-anr Yeqsur aernaeq-eu, Nawmaf laeqdui dui ngar. Aqjeq mirnae laeq-eu nga laer siqnya ma lor. Nawmaf Jarlif maqsiq nya-eu uqtaf, Miqyaer-euq baoq-anr khawf maqsiq nya-eu mirnae laeq-eu nga. Shir-euq tsawrhaq deuq-anr Miqyaer bi ghofdaef lar ngae, mqtav ghaqkhaer lof-aer pyeuf-awr sheuqdanq dzaq-eu maqpar baw mae. Shir-euq tsawrhaq ghofdaef lar-eu garkawv-anr tafler-awr, Morseq-euq sanqbof lafkhoer boftaq-euq miqdzaq dof-eu bawduq garkawv nawmaf maqgui haw-aq lor. Ngar-aq, Aqbyaqhaq, Irtsav, Yaqkov-euq Miqyaer ma laer Morseq-anr Miqyaer aernaeq-eu garkawv khoergar boftaq-euq maqngeur-a lor. Aqyawf-aq, daefluf-eu deuq-euq Miqyaer mae. Shir-euq deuq-euq Miqyaer maqngeur-a. Nawmaf laeqdui dui ngar. Khoerngae, Zanrdawq khofdawq maeq-eu saqlaq tiq ghaq khoergar lar-awr, aqyawfmaf tiq ghaq tirghaq khoerlof-aer jaceuq caeluf gar yagaq-euq mae. Saqduqgaer deuq nae narhaq-euq dawq-anr Yeqsur yawmuiq paq-aer aerkhof naeq nya gar aqyawf yamawr ngae, aqyawf khawf heulof-aer tiqdawq narhaq-euq mae. Saqlaq-or, Zanrdawq khofdawq lafkhoer aqgeu dawq aqcawq navmaqtser huiqdzaeq ta. Yeqsur aer-eu, Aqcawq navmaqtser huiqdzaeq-eu dawq-aq, heudawq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-or, narhaq-awq. Aqdui-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer taef-aer Sanqpaq mae. Nawq-euq nuima dawqtawvluf, nawq-euq saflar dawqtawvluf, nawq-euq nuinoeq nuidur dawqtawvluf, nawq-euq ghaq dawqtawvluf, nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awq. Aqcawq navmaqtser huiqdzaeq-eu nyiq dawq tiqdawq-aq, heulof-aer mae. Nawq-euq ghawrmawr-anr gaq-eu lof-aer, nawq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq. Heu nyiq dawq navmaqtser huiqdzaeq-eu zanrdawq khofdawq maqpar jav mae. Zanrdawq khofdawq maeq-eu saqlaq khoerghaq Yeqsur-anr aernaeq-eu, Nawr aer-eu tsaq mae, saqlaq-or. Sanqpaq Miqyaer taef-aer Miqyaer pyeuf-awr, Miqyaer nuighaq maqjawr-a laer aer-eu teu tsaq mae. Yawqha-euq nuima dawqtawvluf, saflar dawqtawvluf, ghaq dawqtawvluf, Miqyaer-anr yagaq-awr, yawqhar yawqha gaq-eu lof-aer, yawqha dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr yagaq mae. Miqyaer-anr jeqzaq mawrlan-aer miqdzaq-anr dzan puiv-awr lawrnaeq-eu hawr-eu, nuijeq damqnaeq-eu navmaqtser, zanrdawq khofdawq heu nyiq dawq-anr narhaq geuf-eu muiqdzaeq mae. Tsawrhaq khoerghaq yawmuiq paq-aer sharnoeq-awr, khoerlof-aer aer gar Yeqsur yamawr ngae, heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawr-aq, Miqyaer Mirkhanq-anr yawkhav-aer maqpar kaq ngar. Khoernar, tsawrhaq tiq ghaq-iq Yeqsur-anr tiqjeq-iq maqpar narhaq peuq ni pyeuf-ir-euq mae. Yeqsur uqduq tanqnymr nymrma lafkhoer maeqnaeq tsovnaeq luf ngae, heulof-aer aer-eu mae. Kali-aq, Daqbir-euq zaq mae laer Zanrdawq khofdawq maeq-eu saqlaq deuq aq jov-aer aernya ta. Daqbir-anr Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nae bi noeqdov-awr, heulof-aer bi aer-euq mae. Nawq-anr muir-eu tsawrhaq deuq-anr nawq-euq aqkuir paeqzaq uqmov, ngar maqnyiq uiq jir khoerkeuvni, ngaq-euq armar paw nuir-awq laer, ngaq-euq sanqpaq kur hawr kamr-anr Sanqpaq Miqyaer aernaeq-euq mae. Daqbir-euq mawrdo khawf, aqyawf-anr Sanqpaq laer kur-eu mae. Tov-aer ngeur nar, Kali-aq, Daqbir-euq zaq aq jov-aer pyeufnya ta. Yeqsur nae maeqnaeq tsovnaeq-euq dawq-anr tsawrhaq armaf mafma laqkhaq tiq caer narhaq luf-eu mae. Aqyawf maeq-eu tsov-eu lafkhoer heulof-aer aer-eu mae. Paerkhanq paermanr dmdm-aer can-awr, laevkawv doeni aqcawq yawzeu baw naeq-eu jeq-anr geufmawf-eu, Zanrdawq khofdawq maeq-eu saqlaq deuq-anr yanr-awq. Aqyawfmaf-aq, uqduq tanqnymr lafkhoer hawr-eu bawq-iq ghae-eu jawrduq deuq-anr, aqcawq taf-aer muiqdzaeq-eu nuirduq-anr nuirmawf-eu mae. Miqcoeq miqma deuq-euq nymr-anr aqyawfmaf nawqdzaq khavdzaq-awr, aqcawq nae yawmuiq ngar laer bi haw-eu gharduq guiqlanq ghawqmyanrni shar-eu mae. Doer duidui-eu khaeq-eu khav-eu jeq-anr aqyawfmaf yadaq taef-a. Pyurdaq dawvduq-euq maeqshi Yeqsur nuir-awr, tsawrhaq ghawqmyani pyurdaq dawvlar gar hawluf-eu mae. Smrmuiq smrbaw ghawqmya ghaq lar-awr, pyur ghawqmyani damq-eu mae. Khoernar, shaqdui dui-eu miqcoeq miqma tiq ghaq lar-awr, tiqpaev poeq-eu guiqshuir maer byav nyiq byav damq-euq mae. Khoerngae, aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr aqyawf kuruiq-awr, heulof-aer aernaeq-euq mae. Ngar nawmaf-anr marjawv ni aernaeq nyar. Shaqdui dui-eu miqcoeq miqma heughaq-aq, pyurdaq khar dawvlar-euq tsawrhaq dawqtawvluf lafkhoer aqcawq myavmaqtser damq-eu ghaq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, nuideuq-aq, ghawqmyani jav-eu lafkhoer yurdov-awr damq-eu mae. Aerkhawf, aqyawf-aq, shaqdui dui-eu lafkhoer aqyawf yawdaef daef-eu gharduq maqdzer ni, khanqanr-eu dawqtawvluf damq jir-euq mae.